jedna minka i już każdy z was. Najtwardszy glas od razu grzeczny jest, serdeczny jest dla każdej z nas. Słaba pleć, a jednak najsilniejsza, słaba pleć, a jednak najmocniejsza w dzień. Szyk, szarm, styl, nasza broń to seksapil. Witam Państwa serdecznie w Iluzjonie. Dzisiaj kończę już opowieść i prezentację muzyki i piosenek filmowych mistrza Henryka Warstwy. Przerwałem tę opowieść mniej więcej w połowie jego twórczości filmowej. Posłuchajmy, co o niej mówił po latach sam mistrz. Lubiłem zawsze muzykę o zdecydowanym charakterze i stylu. Słuchając teraz tych piosenek, mogę powiedzieć, proszę mi tego nie brać za zarozumialstwo, że wyprzedziłem epokę o 20 lat. Nie miałem skąd czerpać wzorców ani przykładów. Trzeba było szukać recepty na tworzenie muzyki filmowej. Po latach ze zdumieniem stwierdziłem, że również amerykańscy kompozytorzy biedzili się w tamtych czasach ze znalezieniem języka muzycznego w filmie. Okazało się, że moje i ich formy wykazywały warsztatowe paralele. Wróćmy więc do samej muzyki i samych piosenek. A było ich w drugiej połowie lat 30. filmów ponad 30 i to bardzo różnorodnych, a piosenek około 100, też bardzo urozmaicony. Taki ci nóg, nie ma nic, kasznie mu, to nam przyzna nawet najzawdzięczy wróg. W nadwyraz farsowej komedii ABC Miłości naprawdę zabawne były jedynie scena demolki pianina przez Dotka i duet tegoż Dotka i Lobka, czyli Kazimierza Krukowskiego. A potem jadam obiad, ale skromny, przyznam wręcz, szampiter, kawior, śledzik, po angielsku mówiąc lunch. W typowo przebierankowej komedii Jaśnie pan szofer perełką był późniejszy szlagier. Mój świat się zaczął dopiero dziś. Przychodzi, nie wiesz skąd, przez krew miłosny prąd i w mózg uderza jedna myśl, że świat się zaczął dziś, tak, dopiero dziś. Natomiast prawdziwą rewią piosenek, i to od razu wpadających w ucho, były manewry miłosne z przebojami, do których wraca się jeszcze dziś. Taka noc i walc i my, jak trudno jest zapomnieć, oraz nieomal hymn dawnego starego polskiego kina Powróćmy jak za dawnych lat. Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bajek świat. I w życiu może zdarzyć się cudowna wać. Zrealizowano tylko dwa filmy ze Szczepkiem i Tońkiem, Będzie lepiej i Włóczęgi. To tu łyczakowskie bakiary śpiewają nieśmiertelne piosenki Tylko we Lwowi czy Dobranoc oczka z grosz. Rama już zamknięta, luli, luli, lu. Ludzie śpią i ptaszki śpią i kotki śpią i psy. Zamknij więc uczęta, luli, luli, lu. Wszystkie śpią już, zaśnij także ty. Z arcymelodramatu jego wielka miłość pochodzi rozdzierająca serce piosenka Nie ma nic silniejszego od miłości, śpiewana przez Lenę Żelichowską. Nie ma silniejszego nic od miłości. Nie ma jak kochaną być dzień i noc. Czuć wokoło siebie żar
namiętności, pożądanie i siłę i moc. Henryk Wars był współtwórcą takich przebojów naszego przedwojennego kina jak Znachor czy Ordynat Michorowski, ale sławę zdobył dzięki piosenkom w komedii. Pani ministra, reformy nowe są bardzo piękne, mądre, celowe. Tak już szlachetnio kraj nasz i nas, że lepiej weźmy nogi za pas. Pani minister tańczy to cały wianuszek popularnych piosenek. Na moje wady już nie ma rady, czy już nie mogą dłużej kryć. Na moje wady już nie ma rady, to trudno, lubię muzyczkę, lubię skrójczkę, żarty mienęco, żarty mienęco lubię, myśl trochę w czubie, niedużo, tak żeby było słodko i miłość. To z piętra wyżej pochodzą śpiewane po dzień dzisiejszy w najróżniejszych wersjach Seksapil, to nasza broń kobieca, czy umówiłem się z nią na dziewiątkę. Jak ten czas powoli leci, pierwsza, druga, w pół do trzeciej, do dziewiątej jeszcze tyle, tyle godzin. Gdyby można zrobić czary, ponapędzać te zegary, by dziewiąta była już. Zaś Paweł i Gaweł unieśmiertelnił. Może to ty jesteś mą królewną, czy kołysankę. Ach, śpi, kochanie. Ach, śpi, kochanie. Jeśli gwiazdki z nieba chcesz, dostaniesz. Czego pragniesz, daj mi znać. Ja ci wszystko mogę dać. Więc dlaczego nie chcesz spać? Henryk Wars kończył swój przedwojenny rozdział twórczy filmem Sportowiec mimo woli i piosenkami liryczną Przyjdzie dzień, zwykły dzień i Dziarskim marszem. Na cześć młodości wszyscy razem. Na cześć młodości wszyscy razem. Wiekuranki, wiekuranki, wiekuranki. Zalewa serca ogniem stazem. Wiekuranki, wiekuranki, i tak bez końca można by wymieniać filmy, które okrasił swą muzyką i piosenkami Henryk Wars. Jaka była ta jego muzyka szeroko pojęta? Co do tego wszyscy są jednomyślni. Mówi i pisze się, że była bardzo różnorodna, melodyjna, łatwo wpadająca w ucho, z efektownymi motywami przewodnimi, dowcipna, niejednoznaczna, a jednocześnie warsztatowo znakomita, świetnie zinstrumentowana. Wybuchła II wojna światowa. Losy wojenne Henryka Warsa mogą stanowić bogaty materiał na ciekawy i pouczający serial telewizyjny. Tylko kogo to dzisiaj interesuje? A raczej, skąd wziąć pieniądze na takie przedsięwzięcie? We wrześniu 1939 roku Henryk Wars najpierw walczył, potem dostał się do niewoli, w której, jak twierdzą świadkowie, bezustannie coś komponował. Zimą 1940 roku z obozu jenieckiego uciekł. Znalazł się we Lwowie, gdzie założył i prowadził zespół muzyczny T-Jazz. Tak na marginesie, T to nie herbata, ale skrót od teatral. Jako konferansję i wykonawca piosenek występował tam Eugeniusz Bony. T-Jazz odbył nawet kilka turnie po Związku Radzieckim. Kiedy po napaści Niemców na ZSRR sformowana została polska armia generała Andersa, część zespołu zaciągnęła się do wojska. Pozostali weszli w skład Zespołu Teatralnego Polskich Sił Zbrojnych. Orkiestrą kierował Henryk Wars. Przeszedł z nią cały szlak bojowy II Korpusu. Koniec wojny zastał ich we Włoszech. Ostatnim akordem był film Wielka Droga. Zdrowia się wyśnie, rozda dzień.
upłynął w dzień. Nie żalej tylko sił, nie żalej młodych lat. Przed tobą wielka droga, wielki świat. I teraz zaczął się ostatni etap życia i twórczości Henryka Warsy. Zdecydował się, by wraz z żoną Elżbietą, córką Danutą i synem Robertem wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Ale tam na niego nikt nie czekał. Był jednym z wielu przybyszów, kompozytorów, muzyków, jacy się tu znaleźli. Jak sam powiedział, początki były bardzo trudne. Przez pierwszych 7 lat nie zarobiłem jako kompozytor ani centa. Nikt nie chciał ze mną rozmawiać. Ale Henryk Wars nie byłby sobą, gdyby o muzyce zapomniał. Lecz tym razem komponował nie muzykę filmową, szlagierowe piosenki, ale ambitną, oryginalną muzykę kameralną i symfoniczną. Do szuflady, a ściślej do garażu, bo tam je po śmierci męża pani Warsowa znalazła i zainteresowała nimi młodego muzyka. Wybiegam jednak w przód. O momencie, kiedy odwrócił się od niego zły los i Henryk Wars został zauważony i doceniony, krążą różne plotki czy legendy. Tak czy inaczej, najpierw wytwórnia Kalambia, wkrótce i inne, zaczęły zamawiać u niego muzykę do filmu. Komponował muzykę między innymi do westernów z Johnem Wayne'em. Ale największym przebojem był serial telewizyjny, wyświetlany z powodzeniem i u nas, Mój przyjaciel Delfin. Henryk Wars komponował również piosenki, które śpiewali między innymi Doris Day i Brenda Lee, czy Bing Crosby i Frank Sinatra. Najlepszą i najpopularniejszą była Over and Over, którą śpiewały także i polskie piosenkarki. W 1967 roku Henryk Wars odwiedził Polskę, konkretnie Warszawę. I wtedy powiedział, wzruszający dla każdego twórcy jest fakt, że choć o nim samym już się może nie pamięta, to jednak jego utwory żyją nadal. Proszę mi pozwolić na mały akcent osobisty. Oczywiście z Henrykiem Warsem związany. W 2005 roku odbył się w Łodzi kolejny Festiwal Muzyki Filmowej. Zostałem wtedy uhonorowany nagrodą za propagowanie w swoich programach telewizyjnych dawnych filmów, między innymi szczególnie tych z muzyką i piosenkami Henryka Warsa. Brała w nim udział rodzina Henryka Warsa i przedwojenna piosenkarka Renata Bogdańska, notabene żona generała Andersa. Punktem kulminacyjnym był koncert piosenek Henryka Warsa w wykonaniu młodych aktorów łódzkich oraz, uwaga, Filharmonii Łódzkiej, koncert utworów muzyki poważnej Henryka Warsa. Ten koncert prowadził znany dyrygent i kompozytor Krzesimir Dębski. Panie kapelmistrz, finał. Proszę bardzo. Czy pan coś powiedział, baron? Ja? Nic. I już na zakończenie krótki cytat, którego autorem jest inny znakomity, jak to się przed wojną mówiło, fachman. Kompozytor i pianista Władysław Szpilman. Polska muzyka rozrywkowa ze śmiercią Henryka Warsa, zmarł w 1977 roku, straciła wybitnego kompozytora, który także z powodzeniem komponował muzykę symfoniczną i baletową. Pozostawił po sobie wspomnienie szlachetnego człowieka i wiele pięknych piosenek. A ja zapraszam Państwa do obejrzenia ostatniego polskiego przedwojennego filmu, do którego muzykę napisał Henryk Wars. Jest nim komedia Sportowiec mimo woli.